Por causa na alto amenazo na ciudad donde el entero Mindanao ya pone el presidente Rodrigo Duterte na estado de martial law este después ya tiene encuentro el policía militar contra con el Maute Group na ciudad de Marawi. Esta es la razón se porque Zamboanga City Jail ya pone bajo na red alert. No hay también con quien ya permite quien man live por causa na situación del ciudad. The aton jail, no, Zamboanga City Jail is still observing el the aton red alert status, no. El aton ng gente aquí standby. El red alert na City Jail ya viene después. Ya guardia sila muy bien con el baga Abu Sayyaf quien tali na di ila custodia. So ara no, chine kita Abu Sayyaf group no, chine kita mga 61. 61. No? So we are so those cell data check kita kabar el mga dito mga high risk inmates na monitor kita hindi lang is kuan man red alert pero ta monitor kita dila movements, no. Na eksklusibo entrevista con el City Jail Warden, Jail Chief Inspector Ervin Diaz. Ta esperela sila con el tres arrestado aling Abu Sayyaf, quien tali na celda de Central Police para junto-junto con estos India para na Maynila. Ang transfer kita el inmates, no, na Manila kasi dito mga Abu Sayyaf, no. So we going to make a letter pero ta espera pa lang kita kahit sino pa mga uban ng mga alleged Abu Sayyaf tali na police station. Este movimiento de ila amo el cosa ya discut durante el SIPOC meeting na City Hall. So it will be done through the Peace and Order Council, no, SIPOC, no, in the City Hall, LGU, para sino kita nga resolution para man-transfer kita el dito mga high risk, no. Joseph Sosobrado, Iwano 5.9, Imbidya mo, solid!